Quais domina tua, Delia? Domina mea est Aemilia. Lulius Dominus meus est. Quis est Dominus tus? Dominus meus es Cornelius, et Fabia es domina mea. Est de magna familia Julii? Est magna. Mea quoque familia magna est. Tua familia? Non tua, sed Corneli familia est. Nunc eteri servi Corneli, tui servi sunt. Familia domini mei es familia mea. Quod servi sunt in familia tua? Centum servi Ancilae. Liberi quod sunt? 3, duo filit et una filia. In familia Lulius sum multi servi. Et pauci liberi. Quod sunt liberi in familia Corneli? In familia Corneli non 3, sed duo liberi sunt. Una filia, Cornelia, et unus filius, Sextus. Numerus liberorum parvus est, sed numerus servorum non est parvus. Quod servi et quod Ancilae sunt in familia Domini tui? Decem servi, decemque Ancilae. Decem parvus numerus est. Sed decem et decem sunt viginti. Viginti non est parvus numerus. Familia mea est magna. Non magna, sed parva est. Neque tua est familia.